Dës Woch war erëm eng Plenarsessioun am Parlament. Do waren héich brisant Themen op der Tagesuerdnung. Fir d'éischt hunn ech mech awer driwwer gefreet, dass mer endlech déi 3 Gebaier zu Stroossbuerg kaaft hunn. D'Parlament gëtt also Proprietär vun 3 Gebaier fir eng Zomm vun 143,125 Milliounen. Dat ass am Fong spottbëlleg An dat ass dee beschten Deal, dee mer konnte maachen, well an 10 Joer hätte mer méi Loyer bezuelt. Ech sinn e bëssen traureg doriwwer, dass eis Kommissioun vum Contrôle budgétaire nach an hirer Resolutioun dozou eng Partie Dommheete geschriwwen huet, Onwourechten iwwer Stroossbuerg. Stroossbuerg huet eis net beduckst, bien au contraire, Mär woussten dat och, wéi de Loyer wier, mär wousste wéi déi ganz Konstruktiou wier. Bref, Ende gut, alles gut an ech si frou, dass deen Dossier lo endlech op eng wierklech gutt Aart a Weis fir d'Parlament a fir de Steierzueler clôturéiert ass. Dann hate mer en héich brisante Bericht iwwer de Bäitrëtt vun der Türkei. An ech si frou, dass eis Fraktioun sech do duerchgesat hunn, dass mer wierklech all Wourechte soen, wat net an der Rei ass, an dass, wann dat net besser gétt, dass mer dann d'Verhandlungen awer kéinten och ofbriechen. Deet mer leed, dass ee Passage duerchging ass. Mir hu gesot, et gëtt verhandelt, mee dat wëllt net soen, dass et e Bäitreet muss ginn. Leider ass duerchgaangen, duerch d'Stëmme vun de Sozialisten, déi dofir gestëmmt hunn, dass verhandelt gëtt, mee dass awer d'Baitrittsperspektiv bleift. Mir hu gemengt, dat missten oppe Verhandlunge sinn an et misst och eng aner Associatioun wéi déi privilegiéiert Partnerschaft mat der Türkei méiglech sinn. Bref, mär verhandelen nach joerelaang mat der Türkei. Et ass och ganz wichteg, dass mer e ganz gutt Verhältnis zur Türkei hunn. Et ass och wichteg, besonnesch fir d'Leit an der Türkei, well jo awer do d'Mënscherechter elo méi séier respektéiert ginn an net esou, wéi mir dat gären hätten. Bref, dee Bericht, deen ass wierklech gutt, wëll mer mol endlech am Europaparlament eng Partie Wourechte soen, déi och d'Leit dobausse ganz sécher freeën.